Malawi Brief. Timu ya The Scorchers imene inali ku Morocco kukapanga nawo mpikisano wa AFCON yatera mdziko muno kudzera pa Kamuzu International Airport ku Lilongwe. Kumeneku kuli mayi wa fuko lino Professor Gertrude Mutharika amene wakalandira timuyi ndi akuluakulu ena mboma. Khala kutsika potsikira pake pamenepa pamene zonse ndithu zikhale zikuchitika kuli chitetezo chokhwima kwambiri kuli chitetezo akuti malenga ndithu ndi protocol tikuona ndithu kubwerera ndipo timu imene ndithu ya The Scorchers ikhale ikusintha yayambapo ndithu kutsika timu imeneyi ndaona ndithu Zigumbe Chifundo Zigumbe amene ndithu ndi media officer amene amajambula zithunzi kuchokera ndithu ku Morocco zithunzi zimene mmazaona zija amajambula ndithu ndi ameneyo amene ndithu Zigumbe amene ndithu ndi amene amajambula zithunzi kuchokera ku bungwe limeneli la Football Association of Malawi. Ndiye pali dongosolo ndithu limene likuchitika taonanso ndithu makamaka mtsogoleri wa bungwe la Super League of Malawi iwo ndithu ndi Brigadier Gilbert Mitawa nawonso ndithu atsika anali nawo ndithu konko koma ndithu pano ali pamenepa kufuna kuyilandira timu ya The Scorchers. Ana amene wamukwaonawa ndi ana ndithu amene iyayi akhale akupereka ndithu mafuna abwino ku timu ya The Scorchers kuwalandira pamene timu ya The Scorchers inamaliza ndithu pa nambala yachiwiri ku mpikisano umene wa Women's Africa Cup of Nations mdziko la Morocco. Ndiye tione ndithu kuti kodi zonse zikhale zikuyenda motani pano ndithu pa Kamuzu International Airport pamene tikhale ndithu tikuchitira mboni kuti kodi timu imene ya The Scorchers kodi ulendo unali lotani ulendo umene amuna ambiri kuchokera ndithu mzigawo zonse za dziko lino ali mchidwi kufuna kuona kuti kodi asungwana amenewa kodi abwera motani kodi apanga zotani ndi zinthu zamtengo wapatali zimene zikuchitika ndithu kuno ku Kamuzu International Airport. Ndiye nakamba kuti kwabwera anthu ambiri kwa basi taonapo ndithu Felix Njawala ameneyo amenenso ndithu akutsika taonanso ndithu Collins Nsuza amene ndi media tinena kuti communication officer kuchokera ku bungwe la Football Association Malawi amene ndithu Collins Nsuza tikhananso ndithu tikuona anthu enanso amene akhala akutuluka ndithu ndege imeneyi kumene tili live pano pa Kamuzu International Airport. Sikuti ndi mkuto yayi koma tili live mayi wafuko wa dziko lino ndi amene akhala akuyilandira timu imeneyi ya The Scorchers. Akuluakulu kuboma kukwera ukafika ndithu mmenemo pamene tikamba kuti osewera akhala akupatsa ndithu maluwa Jomo Osman Isaac amene ndi mfumu ya mzinda wa Blantyre kufika malo ano Isaac Jomo Osman meya amenenso amapatsa fire kwambiri kupatsa moralo pachiyambi mpaka pamatero mfumu ya mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman amene kutsika ndithu kutsika akutero kuti ndithu amenewo zinthu ndithu za mtengo wapatali. Kuli dongosolo labwino kwambiri kuli dongosolo labwino limene likuchitika kuno ku Kamuzu International Airport. Zonsezi ndi timu ya The Scorchers, timu ya asungwana amene amasewera ndithu masewero ampira wa miyendo ya The Scorchers kwa nthawi yoyamba kulimba nawo mbali. Timu imene ndithu tikafotokoza mbirimo inadzigulira malo itagonjetsa timu ya Angola Homanda pa Bungu National Stadium. Zinadero ndithu yayi zonse zinatheka, tinadzigulira njira ku AFCON pano ndi zimenezi kwa nthawi yoyamba kutenga mbali koma ukathira ndithu pa nambala yachiwiri kubweretsa silver medal The Scorchers. Warejane ku timu imene ndithu
ya the Scorchers. Tukamba tu agangata anakaona kuwaona osewera kuti kudali modi kapenayi zonsezi ka ndamenewa galimoto yawo ndimeneyi amene ndithu akhale akuyilandira timu imeneyi ya the Scorchers. Nawonso ndithu ambuye mthandizi Vincent Mwapawa nawonso alipo mpano kuchokera ndithu ku Diocese ya Lilongwe alipo mpano. Ndi mdipiti wa magalimoto umeneyo ndi mdipiti wa mayi wa fuko amene ayilandire timu imeneyi ya the Scorchers. Ndi umene ndithu ndi mdipiti ndithu umeneyo wa a first lady Madam Gertrude Mutalika. Fleetwood Haya ndi ameneyo amene ndi mtsogoleri wa bungwe la Football Association Malawi amene anali nayo limodzi ndithu timu imeneyi ya the Scorchers ku Morocco, amene amayipatsa upangiri kuipatsa ndithu mangolomera timu ya the Scorchers kuti ziyende ndithu kumeneko. Ndiye ndi amene ndithu Fleetwood Haya womukonda amati FH komanso ena amati Chitonombe, komanso ndikuona patali pali Lavu Mafaziri amene ndithu ali chapakhomo, komanso tukamba kuti ndithu Tabitha Chawinga amene ndi mtsogoleri wa timu ya the Scorchers nayenso ndithu ali pamenepo. Medo yake silver medal ili pakhosi akutsika anthu aja hamdanira. Yes, akutsika apa mwambapo tikuonapo ndithu president wa Football Association Malawi Professor Fleetwood Haya amene wakoza mpira Malawi muno kusintha kufikitsa pokoma. Tikunena pano tuchitira umboni zokoma zimene zikuoneka pano. Anthu abwera kuchitira umboni chifukwa chonena kuti iyeyo anayikirapo mtima ofuna kukoza mpira wathu. No wonder pano tupanga celebrate kunena kuti timu yathu ya Scorchers yatera pa namba 2. Izizi ndi zina mwa ntchito zawo za Fleetwood Haya. Kodi kuti kamene kuti ntchito za munthu ntchito za manja za munthu zinchitira umboni. Izizi ndi one way yoti Fleetwood Haya ntchito yawo zikuchitira umboni fo lero Amalawi akukondwa, Amalawi akudumba ndi mmene achitira Scorchers chifukwa cha support yawo. So tikuyamika kwambiri kunena kuti papa tsopano akuluakulu ndi amene wakutsikawa ndikupita kuti zabwino zingazipitirira pansi potsogoleri wawo chifukwa ngakhale iwo anyaje akumva kukoma. Komanso ndikupita kuti pupa even atsikanawa akamapita ku World Cup ndikupita kuti akhale ndi mtima wosangalala kwambiri, komanso akalimbikira chifukwa zafunika kuti adzaone zoposera zimene zachitika lerozi. Yes pupa mukapatsira zimene zimene zikuchitika pupa chimero yayi ndimenemo tikuchitira timu ndithu imeneyo Tabitha Chawinga kuova mwina ameya kuchokera mu mzinda wa Blantyre all the way from Rabat mwatera pano watenchani izi zosangalatsa kwambiri ndiponso mukuza kuona anthu amene akusangalira ndi zinthu zabwino kwambiri, ndi zinthu za mtengo wapatali, ndi zinthu zomwe zabweretsa Malawi onse pamodzi. Tatokoza kwambiri ziko yayi osewera kutsika. Taona Simenya Simaka Tema Chawinga amene ndithu wanyamula Golden Boot Award, taonanso ndithu Rose Kamzere, taonanso ndithu makamaka ndithu Lavu Mafaziri kungochitapo ma osewera ena ndithu, komanso Felicitas Dos. Timu ikutsika komanso timu ndithu imeneyo akutiona pangolini timu ya the Scorchers kutera ndithu pano pa Kamuzu International Airport mu mzinda wa Lilongwe. Francis Mulumbika makamaka osewera ndithu makamaka Sabina Tom osewera kuchambulitsa hamdanino. Tikuona ndithu Tema akutsika nayo medo imene anayipula kumeneko adakulesa zigoli zake zokwana 5 amene anali ngati top goal scorer wa tournament manager. Wationetsa kuno akuwaonetsa Malawi kuti Katundu amene nenda kamtenga kumene kuku mothaniza ndatsikana anzanga ndi amene. So ndingani yabwino kwambiri taiona timu yonse ikutsika kuonetsa ndithu kuti ndife amene munatituma kuti tikakutumikireni koma ku Morocco
amene watsikana nditu akuchita kuwala atsikana akuoneka nkhope zachimwemwe nkhope zosangalatsa kusenza kuti mamedo nkhosi mamedo akuoneka nkhosi monditu kutionetsa kuti ayi takagwira ntchito yotamandika pupa zinthu zosangalatsa kwambiri pupa zimene tikuona kuno. I think izizi zikadamatere akuchambulisa ndi first lady. Yes, akuchambulisa kutuzi mayi wa dziko lino la Malawi ali pamenepo ndithu kufuna kwatsimikizira atsikana kuti no tikakutumani zimafunika zizikhala zedu zodene zikadamadene bwezi zikunka zikoma ukuku ndiye kutsira mchere ukuku ndiye kutsira mchere kuti zinthu zizikomera so mayi wa fuko lino waonetsa atsikana kuti ngakhale mnali kutali koma ifeyo kuti tinakusiyani noka yayi sikuti tinakusiyani noka tinali nanu limodzi zimene mayi wa fuko lino akutionetsa pano. So tikuyenera kuti nthawi ya kuwapanga support atsikana kapena kupanga support sports discipline iliyonse tikuyenera Malawi tizikhala limodzi ndi kuwaonetsa. You can see atsikana kuti akweza manja awo mwamba kwatsimikizira ndithu Amalawi kuti ayi tafika tundife amene matidikirira nthawi yonseyi pupa. ayi timu ichafikadi asungwana ndamenewo ayi makaye kujambulitsa zituzi komanso ndithu kusangalala pamene afika ndithu mdziko muno akuchokera mdziko la Morocco makamaka ndithu kumpikisano wa Women's Africa Cup of Nations. Ndi nkhani ndithu ya bwino kwambiri pano ndithu ndili ndi makamaka ndithu mmodzi mwa anthu amene amatsatira ndithu masewero a mphamendo atukana wizikoza yafika mascoshas amenewa atinyaditsa atinyamula panopa tikonzekera zopita ku Brazil next year faja atsikana amene akuyika Malawi pa map. Muna ndi zinthu zotani zimene zikuchitika pano kungowapatsa chitutu za Malawi amene akuoneka kane malonza zosangalatsa kwambiri tikuwaona atsikana athu ascoshas atsikana osewera mpira kujambulitsa amenepo ndi a first lady kujambulitsa ndi a president ya famu ndi akochi awo atsogoleri a famu temwa ndamuona wanyamula kachikho kamene anatenga amene kwa golden ball zabwino ndithu zosangalatsa chabwino iya ndithokoza zawo kwambiri ameneyo ndi Edgar Chibalanjira amenenso ndithu yaye ndi mmodzi mwa akuluakulu amene amatsatira ndithu nkhani za masewero. Free to hire mtsogoleri wa bungwe la famu ameneyo ndithu taonanso Felicitas Dose alipompo komanso osewera ena kuchokera ku timu ndithu ya the Scorchers kuli kujambulitsa komanso kulandira maluwa malingana ndi mwambo ndithu umene wakonzedwa ndi boma lero kumakhala lachitatu pa 19 August 2026 tikuyamba kuti andithu masiku kwana ndithu 34 if not 35 timu iyi mdziko la Malawi. Yes, yakhala ndithu masiku kwana 34 ngati sindikulakwitsa mdziko limene la Morocco kumene anagwira ntchito yotamandika kwambiri modzipereka kumeneku tamenya masewero okwana 6 kumeneku ndipo masewero amene Scorchers inakwanisa kupambana masewero okwana 4 ndipo tagonja masewero awiri ndipo awiri ina yachiwiriyo ndimene tagonjera kuti Cameroon ipambane. So mutakuona kuti it's a great achievement kupita ku tournament kwakumana ndi matimu akuluakulu ngati Nigeria ndikupambana Egypt kupambana mutakuona kuti ndi ntchito yayikulu kwambiri imene atsikana anayigwira. Nkhani yayikulu umakhala kukumvana kuti kodi mgwirizano unali wotani mkampu komanso kodi aziphunzitsi amauza chiyani atsikana zikuoneka ngati kuti atsikana ndithu iyayi zimene amauza kochi amamvetsera komanso zimene Football Association of Malawi imauza chifukwa timamba ndithu kumatuka ma motivation kumeneku anthu osiyanasiyana amata kutumiza mazithandizo komanso mabanki amata kutumiza ndithu ndrama za zoti atsikana azipangidwa mawadi kumeneku. Chabwino iyayi Rose Kanzere kutsika Faith Chinzimu kutsika Letitia Chinyamula kutsika Mkandawere kutsika komanso ndithu ndikuona Abbas Makawa nayenso ndithu akutsika kuchoka ndithu mu ndege imeneyi zinthu za mtengo wapatali zinthu zosowa. What an achievement for the Scorchers kuwalandira ndithu kuno ku Kamuzu International Airport. Ndiye tikachoka pano tukamba kuti ndi pa radio kayo kamunsewu. Yes, kumene kutu kuli chifuri mbwiti tikunena pano anzathu ali pa 18 nawo akudikira kuti kodi
kuno Scotias kamanyamuka kuno kodi kumeneku adakhale kuchirekeza mtundu wanji komanso asilikali a dziko lino ali kumeneko kudikirira ndithu Scotias kuti iya parade ikhale yapa mwamba kwambiri. Pupa, it's a very colorful event imene boma lapanga kuti at least alemekeza atsikanawa komanso atsikanawa amve kukondedwa ndithu kunena kuti yayi dziko la kwawo atsikanawa alandiridwa ndi manja awiri. Magijombo akutsika Magijombo. Yes, Magijombo amenenso ali mmodzi mwa aphunzitsi a Scotias mothandizana ndi Lamufaziri komanso Abbas Magawa ndi aphunzitsi amene anali kumene kuthandizira kuti timu yathu ifike pamene yafika apa. So tikuyenera kuyamikira kwavulira chipewa kunena kuti for the first time timu kupita ku AFCON komanso kachita zamphamvu nkuikanso pa mapu dziko la Malawi komanso kupanga qualify kupita ku World Cup. Tati kunena pano Pupa ndi kuti Malawi mbendera ya Malawi ikayimirira ndithu kumene ku Brazil ku Brazil ndithu mbendera ya Malawi ikakhala ili kupikupi kumeneku chifukwa cha Scotias. Ndi chinthu chonyadisa kwambiri Pupa tikanakonda ma sports discipline ambiri ichichi achita atsikanawa chalowe mumtima mwawo nawonso azionesa mphamvu azionesa kudzipereka. Izi zimene Malawi ambiri amafuna kuti aziziona ku dziko lathu. Ndimenemo tikuyamba kuti bank ija ndithu ya National Bank of Malawi ndimene akuluakulu ndithu amene akutsika amenenso anali ndi timu imeneyi mdziko la Morocco. Tikuyamba kuti timu ya the Scotias inadzigulira malo ku 2027 FIFA Women's World Cup umene ukhale kuchitika ndithu mdziko la Brazil chaka cha mwezi wa June komanso July. Tikuyamba kuti kwaberatu kuimbira anthu kuno komano mwina kwina akutiyembekezerenji chifukwa pa 18 kuliso anthu amene ali kunowa ndi ochepa Pupa. Anthu amene ali kunowa tikunena zoti kunoko kuli kwimbi koma munsewomo Pupa Amalawi asonkhana mawu nyinji kufuna kuyilandira timu yawo. So ndikupita kuti atsikanawa even pamene afika pano aona mmene situation ilili akuchita kuona ndithu kuti Malawi anakondetsetsa ndipo Malawi amafunitsitsa atamadya zonuna atamadya zofewa sikuti ife tinangobadwa Pupa kuti atizingodya zouma zokazokha yayi ifeso mapwepupwepu timawafuna. So ndikupita kuti Malawi ambiri lero ali very excited chifukwa cha mapwepupwepu amene atsikana atidyetsa akuti ena atsazika kale atsazika mmakomomo kuti yayi Scotias zonsezi ndi Scotias yayi koma tisachitofika mpana boyiwala ku nyumba yayi tisachitofika boyiwala ku nyumba tibwerere mmakomo tikamaliza pwandoli tibwerere makomo komano chabwino ya ndithu first lady ndamene ndithu ali pano azembe bwanji koma ndimene ndithu mene mukuonera akuti akuyenera ajambulise ndithu group photo akuyenera ajambulise ndithu group photo pali Alfred Gangata komanso ndithu the first lady komanso akuluakulu aboma osewera onse ali pamenepo kufuna ndithu ujambulise chithunzi upon arrival pano pa Kamuzu International Airport. Ndi ntchito ndithu yayikulu imene boma la Malawi motsogozera ndithu the Minister of Youth and Sports taona ndithu nduna zosiyanasiyana Rose Fachimbilizi ali pamenepo Anavricha nawonso ali pompo komanso anthu ena akuluakulu aboma ali pamenepa. Ndi apa nkhani yayikulu ndi yachithunzi chithunzi mukuona ndithu first lady ayambikana ndi Tabitha Chawinga kenako Lamufaziri kenako Minister of Youth, Sports and Culture Alfred Gangata komanso Rose Fachimbilizi komanso Temwa ndikuonanso Justin Saidi amene ndi mlembi wankulu kuboma kutambulisa chithunzi akuti the Scotias way. It's way indeed. The first lady avala mendulo avala silver medal zinthu za mtengo wapatali zimene zikuchitika ndithu kuno ku Kamuzu International Airport. Ndiye tikachoka pano tikhale tikuyenda kulowera ndithu mu mzinda walilongo
ku Capital kumene kukhaleso ndithu myambo makamaka mambo wina wapadera koma AI ndimene momene tawalandirira ndithu the Scorchers ndiye kaneno waluntha tikhale tikuonetsa mpaka na ndithu ku Sunbed Hotel kumene AI Sunbed Hotel yawauza kuti andithu amenewa akuyenera ndithu kukagona aku hotel imeneyi ndiye apa tikhale ndithu tikukuonetsani zambiri mmene zikhale zikuchitira koma pano mwina mwachidule mwina Nyilongo kuchambulitsa chithunzi tinaona ndithu akuluakulu aboma anali pamenepo nduna FH tinaona mayi wa dziko lino anali kumene paja kujambulitsa nawo limodzi atsikana aja kwaonetsa ndithu kuti ayi ine ndili pano kukupangani sapoti komanso taonanso FH analiso pompo kujambulitsa limodzi ndi Captain Tabitha Chawinga kwalandira ana very colorful in galimoto imene akwere yes imene amalawa akuiona ndi galimoto imene ma Scorchers akwere ulendo oti akakwere basi ya national team so atili pano kwadikira atsikanawa kuti akwere mbasimu kenaka tiyambe ndipiti wathu oti tikajoine tikapeza nzathu amene